I was pissed this morning when I saw this news. Highly angry. Why be say anything enter Nigeria, we go always dey misuse am? Any small good opportunity God give us for this country, we go misuse am, use am do rubbish. Who swear for us for this country sef? Everything we go dey allow leaders, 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 but at times we worse pass the leaders. Envy o, greed o, thief o, e no get wetin no dey this country, bad belle. Small cookathon wey Hilda do, Hilda Baci do, win, wey Guinness Book of Record give am. From that day, nobody gree rest. Laugh-athon, mess-athon, shit-athon, run-athon, cry-athon, fuck-athon. Which athon dem never do for this country? Even singing-athon, preaching-athon, dem don do am. Native doctor-athon, dem don do am. Which one dem no, the only one wey dem never do now na angel-athon. I wish dem get feather, dem for don do angel-athon. What kind of disgrace God don tire for this country? Which kind wahala? No good thing go fit enter wey be say e go make dem dey respect us for outside. Tire. Obombo leke. Osimi leke buke. Imagine Guinness World Book of Record now dey tell Nigerians say all this athon wey una dey do, make una stop am, na nonsense. Small Guinness Book of Record, small, because of our rubbish wey we dey do. India woman wey do am since 2019, no India do dance-athon, dem no do sing-athon, dem no do any one. India woman wey do am since 2019, no one. Na so the woman hold am, the government dey respect am, the indigenes, everybody dey cherish her, dey carry her up. Hilda Baci never win reach 2 minutes. Another one don come say na Dami cook-athon. One come say na laugh-athon. One come say na this-athon. Just to destroy fellow Nigerians, na be just our problem for this country. At times, I no dey surprise if government dey do us wetin dem dey do us, because we even worse pass the government. Small Guinness Book of Record now dey warn us, make we stop all the rubbish, say dem no take any athon again. When I wan do my own now, Guinness, una no try am o. When I wan do my short-athon, short-athon, when I wan do, you come say you no, una take the short-athon. Who talk pass me come outside? I want to challenge Aki and Pawpaw. You cannot tell me you want to, you can't, they want Nigeria make dem stop all their rubbish. If you see the way they even talk to us, God, I don tire. Which kind of problem is this? We too envy for this country. Oh, we too envy. And even dey talk now, what of people wey dey report my page up and down? Page wey dey do the right thing, say make Nigeria better. Dem don report am up and down. Facebook don shadow ban, shadow ban, shadow ban. Facebook don put tire for them. You say, "You better leave this boy alone." Nigeria, God. I no go fit talk bad about my country. God bless Nigeria. That be wetin I go talk. The people wey dey inside Nigeria, dem worse pass wetin even devil now go dey ask God say, "I think say I bad." See them, see them, see them. Oh, man. People now stop the athon before dem come ban Nigeria comot. Guinness start say make everybody stop am. Any athon, but e pain me because when I wan do my short-athon, na dem come stop am. E pain me well well. Make una stop am. Make we still get respect small for this country. Make we get small respect. Make we get, see all the Kenya, everybody don dey go far. South Africa, all of us now dey rush to go there. Dey go for tourists, and na we be tourists. Eh? People wey suppose dey zoo, na dem dey rule us. I want. Abeg, I go dey laugh. The thing dey vex me, I go dey laugh. Abeg, share this video, make you tag your friends. Tell them, anybody wan do athon again, make stop am. Which kind wahala be this one? This na athon. Athon wetin? Abeg, una leave me o. I don tire. Allah.